Mae'n haf bach mihangel, yr hydref hwn ar S4C. Hwn a byddai'n haf o hyd, awyr las uwch ben y byd. Haul goleulan yn tywynnu, adar man y coed yn canu. Addysg y plentyn. Pob plentyn. Dyna'r flaenoriaeth. Shwmae? Ti'n slap. Cat chops. Merch o Gwmderi'n cerdded mewn i bar. Aw! Da iawn. Ie, pwy ti heddi? Bath Cymru. Dwi'n eitha siŵr bod fi wedi dewis yn gall. Hi ddath ar yn ôl i. Fi ora fi'n starfo! Libera su alma y su espíritu. Handbrake! Dwi'n fy stupid! Helo, Tan y Wenar. Excuse fingers. Mae dal yna, mae dal yna. A ni, mae'r hen galon yn mynd 15 o dwsin. Shwmae? Very good, croeso. Facha, facha, Harry. Shwmae? Croeso. A croeso! A'r byd yn hyfryd yn haf. Llwybr arfordir Sir Benfro. Yn rhannu'r daith gyda fi ar hyd y llwybr, mae'r naturiaethwraig Elinor Gwynn, a'r bardd a'r ysgolhaig Damian Walford Davies. Mae'r gwyll yn cau amdano ni a maen nhw'n dechrau llifo allan o'r feithrinfa nawr. O, nefi bliw. Croeso i bro. Genius. Diolch yn fawr iawn i chi. O, stori fawr yw honno. Mae rhywbeth i edrych ymlaen at efo'n alw, fi'n teimlo. Ding dong. Adloniant yr hydref. S4C, Calon Cenedl.